Halo kawan, jumpa lagi. Hari ini saya akan melakukan upgrade RAM pada laptop karena saya anggap laptop saya ini masih kurang speknya, dan kebetulan ada slot kosong di RAM laptop saya. Jadi saya coba untuk menambah satu slot lagi, yaitu kapasitasnya di 8 GB DDR3L. Seperti apa? Nah, ini penampakannya. Brand dari Samsung yang saya beli. Hal utama yang harus kita ketahui untuk menambah kapasitas RAM laptop, yaitu pertama adalah kita harus mengetahui DDR berapa laptop kita, DDR3 atau DDR4. Yang kedua, kita harus mengetahui berapa angka yang ada di laptop kita, itu di 1028 atau di berapa. Sedangkan punya saya adalah di 12800S. Oke, pertama-tama untuk membuka laptop kita perlu obeng yang harus kita persiapkan. Kita cabut dulu yang menempel di USB, dan yang kedua harus kita copot dulu baterai laptop kita demi keamanan dari yang namanya short dari tegangan baterai. Setelah kita lepas baterai laptop kita, baru kita melakukan pembukaan di setiap baut yang ada di penutup RAM laptop kita. Nah, di sini kita bisa lihat dulu berapa kapasitas RAM untuk laptop kita dan berapa Hz angka yang tertera di RAM-nya. Di sini 8 GB DDR3L. Nah, kita bisa lihat di sini untuk angkanya itu menyesuaikan, harus sama. Beda merek pun tidak masalah, made in Korea dan made in Filipina. Yang penting DDR-nya harus sama, menyesuaikan laptop yang kita gunakan. Untuk angkanya itu di 12800S. Oke, di sini kita bersihkan dulu terlebih dahulu untuk laptopnya sebelum kita pasang untuk pemasangan RAM baru dan RAM lama. Kita bersihkan dulu. Setelah itu baru kita ambil RAM yang lama. Untuk RAM lama kita masih menempatkan di slotnya yang lama, yang baru kita akan tempatkan di slot yang kosong. Untuk warna RAM-nya sedikit berbeda. Kalau yang lama itu berwarna hijau untuk papan PCB-nya, dan untuk yang baru itu berwarna hitam, sedikit elegan. Setelah dikira sudah pas dan sudah terkunci, maka kita tutup kembali untuk RAM-nya.
Kalau untuk laptop Lenovo ThinkPad versi X230 ini saya rasa sangat mudah untuk kita mengupgrade laptopnya dari harddisk, RAM, dan banyak lagi untuk radio-radio yang ada di perangkat laptop Lenovo ThinkPad ini, karena saya sudah beberapa kali upgrade seperti penggantian SSD. Yang untuk perangkat C nya saya menggunakan SSD versi 2, dan yang ke perangkat B nya itu saya menggunakan SSD biasa yang merek dari Samsung juga. Oke, setelah selesai pembautan dan pemasangan, kita pasang lagi baterainya dan kita akan cek apakah terdetek di laptopnya. Ini sedikit berat karena pertama laptop saya itu untuk di C itu sedikit hampir full karena ada beberapa data yang belum saya kelola. Jadi setelah saya menambahkan RAM ini akan saya bikin manajemen untuk data yang di C nya itu saya pindahkan ke D. Oke, sekarang sudah tampil. Kita refresh dulu dan kita coba untuk cek apakah RAM-nya itu terdeteksi di Windows kita. Ya, di sini terlihat RAM-nya ada muncul, sudah bertambah menjadi 16 GB yang tadinya hanya 8 GB. Berarti misi upgrade RAM berhasil. Dan di sini pun juga tampil 16 GB. Jadi lumayan ada peningkatan untuk RAM-nya. Nah, untuk koneksi browser itu bukan pengaruh dari RAM ya, tapi pengaruhnya dari koneksi kita sendiri. Walaupun RAM kita sudah tinggi, tapi kalau koneksi kita lambat, ya tetap lambat untuk proses tampilan di webnya. Jadi tidak semua hal yang berhubungan dengan RAM itu bekerja untuk web yang kita gunakan, karena ini berdasarkan koneksi, bukan RAM. Tapi untuk operasional program software itu baru bekerja menggunakan dengan RAM. Tapi untuk tampilan itu bekerja sesuai dengan koneksi yang kita gunakan. Kalau cepat, ya semuanya akan cepat tampilannya. Seperti itu. Kadang mereka kan ada yang sudah upgrade, tidak ada ngaruh di komputer saya, masih lelet tampilan YouTube-nya lambat atau gimana. Itu sebenarnya koneksi, bukan RAM. Jadi yang penting kita di sini sudah melihat RAM-nya ada peningkatan angka, dan di sini saya coba untuk menggunakan suatu aplikasi untuk ngedit video yang biasa saya gunakan untuk edit video YouTube saya. Dan di sini lumayan tidak patah-patah dan sudah bisa bekerja dengan baik.
Untuk RAM-nya itu saya lihat di sini stabil, tidak ada signal yang langsung memuncak atau gimana, dan terlihat datar. Cuma CPU-nya aja yang kita lihat ini hampir full, nggak tahu apakah Core i7 ini memang seperti itu atau gimana. Dan kita lihat di sini untuk rendernya itu lumayan cepat dan tidak membuat aplikasinya itu terpatah-patah, dan bisa kita mengetahui bahwa RAM-nya bekerja dengan baik di sini. Nah, kalau kita lihat di sini untuk aplikasinya itu tidak mempengaruhi walaupun kita buka tab baru di sini. Jadi bisa kita lihat ini memang mantap. Oke kawan, sampai di sini dulu membahas tentang upgrade RAM tipe Lenovo ThinkPad X230 RAM DDR3 12.800 GHz. Jadi jangan lupa dukung dan subscribe-nya ya, ditunggu komen dan komentarnya. Bye bye.